Ayan, ngayon magluluto si Mami Monggo. Nakababad na yung munggo, yung kumulo na yung munggo, kulo, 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 inahalo, halo, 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 halo yung munggo. Ayan, inalis. Nagmantika ngayon si Mami. Nilagay na yung sibuyas, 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 sibuyas. Bawang, bawang ata yung bawang, bawang. Kamatis, kamatis, kamatis yun. Kamatis yun nga, inalo, halo, halo. Ayun, nilagay na yung munggo. Munggo, munggo yan, ha, munggo yan, munggo. Ay, nalo, halo, halo, halo ulit daw. Para masarap daw, sabi yung kasi, halo, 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 halo lang. Halo lang ng halo. Ayan na, oh. Oh. Nalagyan konting tubig. Konti lang. Tapos halo, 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 halo. Ayan na, hinihintay kumulo. Ayun, nilagyan na ng toyo. Ay, patis, patis. Pepper, pepper daw yan sabi ni Cassie. Betchin, betchin. Ayan, halo, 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 halo. Halo, halo. Ayun, konti tubig, konti lang ha, konti lang yon. Oh, toyo. Ay, patis wala. Halo, halo, halo. Ang kumukulo. Halo ulit, halo, halo lang, halo, halo. Tikim, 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 tikim. Sarap. Palagay na yung ano, dahon, dahon, dahon. Dahon ng ano? Ayun, chicharon, chicharon. Wow! Tikim, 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 tikim. Yun o, the perfect bite nga daw, sabi ni ano, Ninong Rai. Oh, sarap niya no, ha. Ayan oh, nakatatlong sandok agad. Uy, may pang-apat pa, pang-apat pang sandok. Oh, sarap na, kain na.